Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no los muaj ID game dua thiab yom, yog leej twg xom cai tus ID game no los kuj comment thiab share tuaj yom. Ok, M4, AK kuj haib kawg yom, khẩu súng na haib kawg yom. Titan yom, yog twg nyiam tus game no los kuj share hu tus vawv no tuaj yom. Tus game no nws kuj tsis yog kuv tus yom, tiam sis lawv hais kom pab los muab coj los muag rau lawv yom. Ok, phom xaj yom, phom zoo tshaj plaws tus game no yom, tiam sis npam tej ntxim tus game no yuav kim tsawv yom. Ok, phom mav hauj tiag yom, phom mav ib co phom mav hauj ne yom. Tus game no M8, M8 tas niag ob yom. M8 ib co hauj ne thiab yom. Qe siav los tsis tau nyob kom tau. Yog leej twg xom cai tus game no kuj tham tuaj lawm. Ok, xav mas, xav mas tsis ntau no yog, tsis ntau no, tsis ntau coj nws pais los coj no tau. Ok, leej twg xom cai cov phom no yom, xav game phom haib tshaj plaws yom. Yog leej twg xom cai no kuj saib tsuag kuj level tuaj hu tuaj qhia thiab yom. Xav game phom hauj tas tas yom. MP5 yom, ngam xub ngam xub. ID game no yom, xam maj 65 hnub yom. Ok yom, leej twg xom cai yom. MP yom, MP kuj haib plaws yom. MP zoo nkauj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws yom, yog twg pom tus game no, yog xom cai kuj tham pais dai yom, yog twg nyiam no hu pais tau yom, yog tsis nyiam no los kuj tsis hu kuj tau yom. Lub xoo yom, lub xoo DI kuj haib kawg thiab yom, ub xav pem thiab yom. Hais txog tus game no hauj tshaj plaws li yom, hais txog game ces hauj ces hauj no yom. Haib plaws hov yam no yom. A ta nab yom, a ta nab tes mus. Yog twg xom cai tus game no los kuj tuaj tau yom. Haib vos yom. Heev tau. Yog twg xom cai no kuj hu tuaj tau yom, tiam sis tus game no tej zaum yuav kim tsawv yom, hauj no yom. Tus game no kuj tsis yog kuv tus yom, lawv kuj muab tuaj tuaj muag yom, lawv muab rau kuv nkag mus mus saib thiab yom. Yog twg xom cai no kuj comment tuaj qhia thiab yom. Tus game no hauj kawg na yom, ib tsoom phooj ywg yom. Yog leej twg xom cai no mam hu mus rau nws yom, ib tsoom phooj ywg yom.